Kumusta ubing? Siya ti maestrayo, Maestra Roma. Ti leksyon tayo nga aldaw ket panagbilang ti maysa agingga 20. Adda tayon ti may kanem nga lawas ti may katlo nga quarter. Panagbilang maysa agingga 20. Sakbay tayo mang rubibing kat kumararag tayo manpay. Apo, agyaman kami manen, ti maysa nga aldaw, nga imparabor mo kada kami. Si kaapo tinangnang runa nga mangisuro kada kami. Kaduan na kami, ti leksyon itatabigat. Tinaga ni Apo Jesus. Amen. Kitaan kayo man, ti tiyempo ita. Nainit, natulo, naulap, na bagyo, pinaangin nga ta. Gusto, itakat na init. Kumansyon tayo man nga rod, ubing, napauluan, ti anya, ti tiyempo, ita nga aldaw. Panagbilang maysa agingga 20. Maysa, dua, talo, upat, lima, inam, pito, walo, siyam, sangapulo ket maysa, sangapulo ket dua, sangapulo ket talo, sangapulo ket upat, sangapulo ket lima, sangapulo ket inam, sangapulo ket pito, sangapulo ket walo, sangapulo ket siyam. Da na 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 na, la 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 la, 20. Agbilang tayo. Maysa, dua, talo, upat, lima, inam, pito, walo, siyam, sangapulo, sangapulo ket maysa, sangapulo ket dua, sangapulo ket talo, sangapulo ket upat, sangapulo ket lima, sangapulo ket inam, sangapulo ket pito, sangapulo ket walo, sangapulo ket siyam, 20. Nalaing ubing. Agbilang tay manen ubing. Maysa, dua, talo, upat, lima, inam, pito, walo, siyam, sangapulo. Sangapulo ket maysa, sangapulo ket dua, sangapulo ket talo, sangapulo ket upat, sangapulo ket lima, sangapulo ket inam, sangapulo ket pito, sangapulo ket walo, sangapulo ket siyam, 20. Nalalaing ubing. Ikan kay nga rod, ti 3 stars, ta sumungbat kayo ti gusto. Ibatyan kayo ti aramidan nyo dita pagtaangan nyo. At practice nga agbilang dita pagtaangan. Ken isurat met ti numero nga maysa agingga 20. Agyaman na kanyayo ubing ti panagdangdangagyo. Sapil ako ma, taada na sursuro yu itata nga aldaw. Kasta nga rod, akikita tayo manen, tuno sumaruno nga video lesson. Agyaman nak. Bye!